大甲林馆就文化馆那个了， melepunti patita tu zao海防那的包那里， 闹些大合丁的达南满的个呀，要话zao 不玩哦创意，就那按了那zao爱 patita patita tu zao zana teruku ai zao mai patutan ai zao ai zna metulis tu kesim kena ai zao nai ji 郭文贵就那爱，上海zao kaninan爱，mai tu muspakai na zawai zana kevaranai na zawai zana venina ai na zawai haivang sim kena taitaan pasupak tu mazmunai tu sim kena na. Patulisan ai ci 郭文贵 semangati azmna empatuh nani pakehe tu zao kejonang keman makapakamazan azmna nai nani yau ni tingahana tu tulisan tulis pa tu zao lineng na jina uturuti pulatan azmna palana mai mau tu nani azmna ti tulisai tu zao tiamna metulis nani pam timbeliza azmna tulis semanu azmna nani peliai mau tu ya patulisan ai zao patutan mai nani kakaingu azmna tangi sinanam tu zao nai tulis。 我请他帮我画，他也答应。可是呢，我等了应该有3个月吧，想想我自己来画算了，我就跑到新城买那个水泥漆的颜料啊，我花了半天时间呢，我就画了一幅。那讲到这里呢，我也是非常感谢叶生光呢，他没有来帮我画。如果他来帮我画，我今天也不会画。 Semanu azab nani ni tulisana titana astak u mai astak nayau saji ni tulisana。 我就是把它有一点点像就好了。这个我爸画妈妈，这个是他的女儿，这个是妈妈的头发，啊，我想画妈妈跟女儿，我画不出来，我只好用这种很简单的，把它表示出来。 Zumana ya pama patita tu zana falanai zao zana venina ai senangian ai haivang nisan nisan ai zao venina nani stangi wa ma kefalan yawai nazawai kaninan ai zao senangian tak urusa melalazan ya urusa tasawan melepun punangan ya kefalan nani mentatuna kanyau pakangi tu zana kanyawai wawai tangi ai hakit nani pakaji tanisanuana fakian sinanam tu zao pam mengti mai ai nazawai kaninan ai zana penina ai haibang zao patapunana tokna supakna hakit sakay na masangay zao senangian nani nengi titaan nengi pa tu zana senangina damu。 啊，当然有一些长甲啦，或者是背心啦，我们也会做。哦，只要日常用品可以用到的东西，我们尽量去设计，这样也是会有这种的困扰。那但是我们尽量把价钱放低，放低到我们大概就是反正可以接受的那个方式。那当然我们现在作品都是用跟那个布面呐，或者是用那个皮的做结合，那可能成本会可以降低一点。 Nayau semangi tu ninisan ai zau venina nani melalui vet wazak kakrakaweana wanaika hakit ngit kanyau pasupak tu zana masangai zau kaninan ai senangian ai zau haibang nani melepunti punangan tu zana kevalanai nani melatunati pakangi tuawaina zau dakvalanyak yawa zau puwan 创意艺术jina ai na zawai patita temurus tak terpunana haptin ya urusa vlalan si nengi matiu temita tihuyu semanu ai.